Kechengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji labangke nanglitum GPay mate Google Pay along kosonsi account ke-add pon nangjima lapen account kosonsi pa-active nangjima, laso details mate laso aputhak si nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen penang abangphu abangphi atum abangke anta Google Pay along lason bank account add thekthe lapen use thekthe atum do-o tahai lang. Lasi pini la nanglitum aphan kosonsi bank account ke-add pon nangjima laso aputhak si nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lason son update mate lason son a-video kelang longverji aphan nanglitum laso YouTube channel labangke subscribe iknon. Latest update kelongverji aphan bell arjan ta theklong, hadak sitame nanglitum per pon ikdet non. Tangte non pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang GPay along kosonsi account pa-active jima mate account ke-add jima. Kechengsi nanglitum Play Store pen sitame GPay mate Google Pay laso apps abang download ik nangji lapen apps download ikdet pen aphi laso apps ingpulo pulote nanglitum a-mobile number lapen Gmail pen nanglitum dak pen login nangpo. Login ikdet pen aphi screen along nanglitum dak pen lason arjan thek pon long ikji. Scan any QR code lapen lason thakthak dak ketok pon ong-uji. Sitame nanglitum lahai a-feature ke-use aphan nanglitum bank account ke-add nangji labangke kenang iksotlo. Kechengsi nanglitum jongsi bank account ke-add ponji aphan pulote nanglitum dak pen le ber sitame add bank account pu adim le ber sitame kali pulote nanglitum la nanglitum dak profile logo doji la non neli along dak S ketok si do, Gmail labangke S pensi kecheng apot lasi S a-logo do ikkoklo. Jongsi nanglitum Gmail account along jongsi photo chibidun pulote dak nanglitum photo thek pon long ikji, nanglitum la S adim ber pon ik nangpo. Ber pon ikdet pen aphi puthot lason screen along nanglitum a-mobile screen along puthot lason arjan nangcheklang ikpo, ladak nanglitum mobile number lapen nanglitum email ID amen dak do ikpo lapen puthot nanglitum dak pen option kethom long pon ikji, send money lapen RuPay, credit card, UPI Lite lason thek pon long ikji. Nanglitum bank account ke-add ji aphan la send money bank account la plus arjan do-i, laso adim nanglitum ber pon ik nangpo. Ber pon ikdet pen aphi nanglitum dak pen theklongji lason arjan nangcheklang ikpo lapen dak Axis Bank, HDFC, ICICI Bank, State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda lason nanglitum dak pen penang a-bank aphi add pon ikme lapen all banks nanglitum la aber sitame dak amen thek pon long ikpo. Lapen jongsi nanglitum State Bank pulote la State Bank along select pon iknon, HDFC pulote HDFC select pon iknon lapen nanglitum non dak ketheklong sar an er sitame nanglitum bank account ave pulo tangte nanglitum Indian Post lapen kaprek kaprek a-bank jongsi add pon ikji pulote nanglitum la search bar long pon ikji, search laso adim nanglitum ber iknon. Search along ber pon ikdet pen puthot nanglitum aber anta penang an dak a-list do ikji, bank account a-list, Airtel Payment Bank lason thakthak si Allahabad District Co-op Central Bank lason thakthak do-oji lapen nanglitum dak pen ta nanglitum a-bank amen theklongle pulote nanglitum amo neli nangthanlo search blank pu adim ber pon iknon. Neli ladak ber pon iklo IND, neli short form pen ber pon iklo IND, neli dak ke-add ponji labangke Indian Post Payment Bank si neli dak add pon ikpo lapen jongsi nanglitum ta Assam Gramin pulote ASSAM tok anta dak Assam Gramin pu vang ikpo lapen nanglitum a-bank amen jongsi chetheklonglo pulote nanglitum ber pon iknon. Neli dak Indian Post Payment Bank si dak ke-add ponji apot neli laso adim la Indian Post Payment adim ber pon ikpo. Ladak ber pon ikdet pen lason arjan nangcheklang ikpo, ber pon ikdet pen nanglitum dak pen thek pon long ikji lapen laso mobile number pen nanglitum bank account pen kelink doma avema, jongsi ave pulote nanglitum add pon nodakpo, jongsi do pulote nanglitum add pon ikmepo. Lapen nanglitum dak continue longle ber tame lapen continue without improvements laso adim nanglitum ber pon tame, la hini option along ber pon sitame chok ikji, la continue along ber pon iknon. Continue along ber pon ikdet pen aphi dak permission puthot nahang thuji, laso permission nanglitum allow thai nangpo, ko-an ma nanglitum dak permission nahang la ALLOW laso adim nanglitum ber pon iknon. Allow along ber pon ikdet pen aphi verifying number dak penang an apor nangkok ta thek, jongsi net mesen pulote dak 1 minute angbong pen chok ikdetji. kali pulote 2-3 minutes an nangkok ta thek. Dak la verify, la mobile number verify lapen OTP haihui nangle thai pen aphi neli aphrang process nangpaklang pon thu ikpo. Lapen nanglitum athengno lason thek pon long ikpo, OTP nangle ikdet pen adding bank accounts, adding UPI ID, improve your payments experience pu lason nangcheklang ikpo. Lason nangklangdet pen aphi puthot dak loading asapso loading ikpo. Loading det pen aphi puthot dak lason complete lo pu dak tick nangcheklang ikpo. Tick nangklang ikdet pen aphi puthot dak ATM a-card labangke nanglitum arideng do nangji, la koloso bank ma nanglitum dak pen ke-active ponji, SBI pulote nanglitum SBI ATM do nangpo. Lapen ATM last la 6 digit ma nanglitum dak pen ber nangpo lapen expire mate month lapen year nanglitum ATM card along ketok doji, halaso ateng laso adim ber pon ik nangpo. Laso adim ber pon ikdet pen aphi nanglitum la aber thek pon long ikji, dak blue tick do, nanglitum laso adim ber pon thu nangpo. Laso adim ber pon ikdet pen aphi aphrang process neli nangpaklang thu ikpo. Lapen puthot OTP abangke nanglitum hala ATM last 6 digit lapen month expire date nanglitum ber pon ikdet pen puthot OTP nanglitum mobile number along nangle ikpo lapen halaso OTP nanglitum dak 6 digit OTP nanglitum ber ik nangpo, ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum la aber thek longji, la blue tick do, laso adim nanglitum ber pon thu ikdet nangpo. Ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum dak pen ATM a-pin nanglitum ka-use ver ATM a-pin, laso pin abang nanglitum dak pen 4 digit ATM pin labangke ber nangpo. 4 digit ATM pin berdet pen aphi puthot nanglitum la blue tick theklongji, laso adim nanglitum ber pon thu nangpo. La ber ikdet pen aphrang process neli nanglitum aphan nangpaklang thu ikpo. ATM pin ber pon ikdet pen aphi puthot dak akimi puthot nanglitum pin ber pon thu nangji. Example nanglitum 1 2 3 4 le nanglitum ber pon ik tame labang nanglitum ning hanglo, kopi a-pin si nanglitum koson number pensi nanglitum kebiji ma, password la 4 digit nanglitum UPI pin labangke ber ik nangpo. La ber pon ikdet pen aphi puthot la blue tick nanglitum thek pon long ikji, laso adim nanglitum ber pon thu ik nangpo. Ber pon ikdet pen aphi nanglitum puthot confirmation aphan nanglitum amo kecheng, first keber pon a-pin puthot nanglitum laso 4 digit along confirmation aphan nanglitum dak keber ateng dak ta ber nangpo, ber pon tang-etlo pulote nanglitum la blue tick theklongji, laso adim nanglitum ber pon thu ik nangpo. Ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum dak theklongji resetting UPI pin pu lason dak asapso loading ikpo, nanglitum chonghong ikchet nangpo lapen aphrang process neli sitame nangpaklang pon ikpo. Lapen loading det pen aphi nanglitum dak theklongji UPI pin updated successful lo, nanglitum screen along sitame lason arjan thek pon long ikpo. Lapen nanglitum successful man lo nanglitum Google Pay along mate nanglitum account nanglitum non use melo, nangli poisa transaction ji, nangli payment ji sitame nanglitum payment melo lapen transfer, dak mobile recharge nanglitum thap pon ikji sitame thap pon iklo, ik mepo. Lasi lason son a-video nanglitum kelang longverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon, lason son bank account ke-add ahut jongsi pini problem do pulote neliphan nanghumri iknon, neli sitame nanglitum aphan nangcherapdunji aphan bor-i pon ikpo. Lapen ison alam jongsi nanglitum along ATM card ave pulote, Aadhaar card pen bank account jongsi link do pulote nanglitum Aadhaar number pen sitame nanglitum bank account labangke Google Pay, PhonePe non, Paytm non nanglitum add pon ik melo. Laso video kelang pen nanglitum asapso ave sitame thek ikpo lapen chini ikpo pusi ning the pon iklo lapen laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame panang iknang lapen pachini iknang. Pini a-video along labangke neli nangkethan pon abangke la-anchotlo, lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your